nih. Iya batuk ayu ah. Kalau mau tuh. Alah mingguan lah batuk ayu ah. Ada hak tuh. Seketek dah Ini pada hak seketek. Kalau kan beda. Aduh lai. Sore aduh lai. Mau nih kan ada hak. Ai. Kalau mau nih ada pernah keluar ke puskesmas. Di. Lu pasti lo aja tuh mah. Gak batuk-batuk lagi minggu lebih nih gua. Ini dia mau sederhananya. Yo. Itu ada kotak ini ada 2 kotak bekona beko disuruh kalau pasien mandi ya yang pagi itu siapinnya sholat subuh dia cilet lu siap tuh Paginya maksudnya oh ini jago lalu dahak bisa dahak sabangan cak sabar ini jago lalu malamnya oh minum aja dulu sampai kau pagi kan nyobat sabarnya lebih itu dah. Oh yang sebelumnya makan mana? Di lalu kayak. Kok pastinya ke puskesmas kemantan dia pagi itu. Oke. Itu tempat yang aku patang yang kecil tuh. Oh iya. Betul ini nah. Jago lalu pagi sebelum mengemangani batu dahak tuh yang dia masuk ke situ cek. Oh yang itu yuk. Nah itu masuk ke situ dahak pagi benar tuh kan. Jadi makan kalau bisa minum aja dulu sebelum lalu. Ini juga sebelum lalu, nanti paginya sebelum lalu pas nanti tuh. Kalau kau setelah nih sarapan nih KPK puskesmas mantap ke puskesmas, nah, di situ saya ada hak selai kau. Itu.